Wah. Halo. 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 Sini ya apa? Oh, Dikenal no temen. ini namanya Mbak Lia. Ini namanya Hanum. Oke. Ini Mainan apa ini? Dapur-dapuran. Oh, bagus sekali dapur. Terus Itu main apa Mbak Lia itu? main Free Fire. Wih, Free Fire. Mbak, Apa? Zunar teko. Mbak Anu main apa? Mbak. Di situ. Masak-masakan? Oh. Masak apa Mbak Anu? Coba lihat. Oh, ini terbuat dari apa ya? Headshot. Dari mainan. Oh. Namanya apa? Nggak tahu. Jeli-jelian. Jeli-jelian. Makanya Bu RT ini tuh jadinya Pampers. Jadinya Pampers. Oh, jualan es. Oke. Beli Mbak Anum. Berapaan? 2000. Berapaan Mbak Anum? Dari 2000. Wah, mahal sekali. mahal. 2000 mahal. Berapaan? 10 juta. Terbuat dari apa itu? Seperti es pasrahan ya? Kita buang itu. Dibuat tembakan. Kenyal loh iki. Mau lah tak tambahin banyu. Belinya di mana? Di Bari. 2000-an. Kari mahal. Hah? Kok kari mahal? 2 jutaan. Hah? 2 juta. Itu kotor tapi. Plot. Mau lah kah? Kalau itu mainan apa itu? Nih, mainan Free Bukan Fire. itu loh. Oh, ini dapur-dapuran. Ini Free Fire. Anjay ngendok. Ini dompet. Ini itu pisau-pisauan, itu stiker-stikeran, itu semuanya. Ayo sana semua. Coba lihat atas saya pakai. Gak apa-apa wes. Ngendok lagi. Jangan lupa yo. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye. Sampai di sini dulu teman-teman. Dadah. Jangan lupa